Eesti loob esimesena diginomaadi viisa maailmas, mistõttu saavad tulevikus teha kaugtööd need inimesed, kes töötavad veebipõhiselt samaaegselt erinevates riikides ringireisides. No, ta on mõeldud ikkagi nendele Eesti firmadele, kes saavad pakkuda spetsialistile tööd ka väljaspool Eestit. Aga kuna selle väljaspool Eestit mingi digitaalse või kaugtöö tegijate puhul on väga selgelt aegajalt vaja käia ka Eestis, siis nüüd reguleeritakse seda valdkonda sellega, et kui pikalt seda viisat saab, missugustel tingimustel saab, kas sellega kaasneb ka elamisloa saamise võimalus, kui on elamisloa võimalus, siis kas see laieneb kuidagi ka näiteks perekonnale, lastele, et nad saaksid võib-olla ka kooliharidust Eesti haridusasutustes, et ta reguleerib seda niisugust kaugtöötegijate või ajutise töötegijate valdkonda. See on asja üks pool. Nüüd teine pool on see, et me näeme ka, et meil on tarvis väga selgelt ja kiiresti süvendada digihügieeni niisugusi nõudmisi ja jälgida ka, et küberkuritegevust ei kasutataks siis nende igasuguste digitööde tegemise puhul. Et väärkasutuse riske te olete juba ette näinud ja arutanud? Jah, no see on vältimatu. Me näeme, et ega see digivaldkond laieneb väga tormiliselt ja ega seda ei jäta kasutamata ka kurjategijad, nii et no, siin on kindlasti mille üle muret tunda ja mida reguleerida. Helme tõi välja, et sellise viisa väärkasutust raskeks muuta saab diginomaad tulla Eestisse üksnes vahendaja kaudu, kes selle isiku eest ka vastutab. Diginomaadi viisale rakenduvad üldised tingimused ja neil peab olema Eestis viibimiseks piisavalt rahalisi vahendeid. Meil on väga suur tööjõu nappus, seal hulgas intellektuaalsed tööd tegevate inimeste nappus. Et ta kindlasti aitab lahendada seda, et toomata otseselt paljudel puhkudel inimesi alaliselt Eestisse. On täiesti võimalik kuskil Ameerikas või Kanadas või Jaapanis teha pidada digitöö kohta, töötada mõnele Eesti kas iduettevõttele või ka riigiettevõttele. Sellise viisa loomisel avaneb võimalus just IT-finantsvaldkonna või turundusega tegelevatel firmadel tööjõu värbamiseks välismaalt, kuna Eestis selliseid spetsialiste krooniliselt napib.